Oh no! Wadidaw, lihat teman-teman, ada Shinchan. Woi, mau kemana dia? Woi. Wadidaw, lihat teman-teman, ada benda-benda yang berlumpur. Widih, gokil. Wow, tebal sekali lumpurnya. Wis, di situ sudah ada tempatnya. Ayo kita kumpulkan. Wow, sangat panjang sekali. Wis, gokil. Widih, keren. Wow, gokil. Wih, sangat tebal sekali lumpurnya. Wow, ini sepertinya dinosaurus. Widih, keren sekali. Wow, gokil. Wih, wadidaw. Wow, keren sekali. Wow, amazing. Wih, keren. Wow, sangat panjang sekali. Widih. Nah, tinggal satu lagi. Wow, sangat tebal berlumpur. Oke teman-teman, semua mainannya sudah kita kumpulkan. Ayo kita bersihkan. Let's go. Dan di sini sudah ada air bersih. Ayo kita bersihkan mainan berlumpur ini. Wow, yang ini dulu. Wow, sangat tebal sekali lumpurnya. Kita bersihkan. Wih, Dinosaurus T-Rex. Sudah bersih, keren sekali. Wow, sangat panjang sekali. Ayo kita bersihkan. Wis, kereta api Thomas. Sudah bersih, gokil sih. Nah, sekarang yang ini. Widih, sangat tebal sekali lumpurnya. Ayo kita bersihkan. Wis, tank baja. Sudah bersih, keren sekali. Wah, yang ini. Widih, sangat tebal sekali lumpurnya. Ayo kita bersihkan. Wih, truk tangki. Sudah bersih, gokil. Wow, sangat tebal sekali lumpurnya. Ayo kita bersihkan. Wih, Lightning McQueen. Hey, what happened? Sudah bersih, gokil sih. Nah, sekarang yang ini. Widih, tebal sekali lumpurnya. Ayo kita bersihkan. Wehehe, jet tempur. Sudah bersih, gokil. Wow, sangat besar sekali. Ayo kita bersihkan. Wih, truk kontainer. Sudah bersih, keren sekali. Nah, sekarang yang ini. Widih, sangat tebal sekali lumpurnya. Ayo kita bersihkan. Wih, mobil pemadam. Sudah bersih, keren sekali. Nah, yang ini. Widih, sangat tebal sekali lumpurnya. Gokil sih. Ayo kita bersihkan. Wehehe, speedboat. Sudah bersih, keren sekali. Wow, sangat tebal sekali lumpurnya. Ayo kita bersihkan. Wih, mobil balap. Sudah bersih, keren sekali. Nah, sekarang yang ini. Widih, wow, sangat ketat berlumpur. Ayo kita bersihkan. Wih, bulldozer. Sudah bersih, gokil. Wow, sepertinya ini mainan anomali. Ayo kita bersihkan. Wih, mainan anomali, boneka Ambalabu. Wow, sudah bersih. Wow, sangat tebal sekali lumpurnya. Ayo kita bersihkan. Wehehe, dump truk pasir.
sudah bersih. Gokil sih. Nah, yang ini, widih, sangat kecil. Ayo kita bersihkan. Wehehe, bus tayo. Let me go first. She was late because of me. I need to stop. Sudah bersih. Keren sekali. Nah, sekarang yang ini. Wow, sangat tebal sekali lumpurnya. Ayo kita bersihkan. Wes, eskavator. Sudah bersih. Keren sekali. Nah, sekarang yang itu. Wih, sangat besar. Ayo kita bersihkan. Wih, bus telolet. Sudah bersih. Gokil sih. Nah, teman-teman, tinggal satu lagi. Widih, sangat panjang sekali. Ayo kita bersihkan. Wih, kereta api. Wow, sudah bersih. Gokil sih. Nah, teman-teman, semua mainannya sudah kita bersihkan. Jangan lupa like, comment, share, subscribe. Bye-bye.